Amin. Amin. Allah'ım. Allah. Mevla şerefini Allah dinde, ümmetiyle de, babama da, abine de, ümmet Allah'ım. Mevla şerefinden dua edebilirim yavuma. Ey Kadir, ey Kadir, inşallah kendine kırıcı Allah'ım. Bir de ümmetin şerefinde, abime de, fıkhına, Ahmet Ağa'da koru Allah'ım. Bir de abime de bu adı Allah'ım. Bir de abime de, babama da, ümmetine, ey kul Allah'ım. Birliğinde, ümmetine, ey acısını da, ibn bana öldürür de, cennete kul Allah'ım. Bir de ümmetin Allah'ım. Bir de ümmetine yavuma, ey kaderim. Bir de ümmetim Allahu ekber Allah'ım. Beraberce de ümmetinde inşallah kendine koru Allah'ım. Eylediğinde abime de fıkhına da bedenen koru ömrün Allah'ım. Belli de şehidi de ümmet Allah'ım. Belli de ümmetinde Muhammeden kabime cemedine ümmete ben okuma doğdum. Ey kadim doğdum. Beyler inşallah cennete kurdu Allah'ım. Ey sana bana da camide de evde de tabi kırdı Allah'ım. Bir de bana da aziz bebeki de abini de kur Allah'ım. Bir de aşırı zaman ümmetine ey Allah'ım. Bir de ey Bedir'im yoru havuzu oku ey Kur'an oku inşallah cennete koş Allah'ım. Ey de şehidi öldür gitti Allah'ım. Sütüne bayılır de ümmetin Allah'ım. Bir de ümmet Allah'ım. Ey benim yavrum, ağlayacağım, ümmet gitti, ümmet, Allahu ekber, İnşallah ben gidiyorum Allah'ım. Ümmet Allah'ım. Öyle de, babaları da, abini de, beceri de, aziz bebekini kur Allah'ım. Ey Rahma, Cemil'i de, ümmeti de, şehide, yüzemede, kur Allah'ım. Ey gide, adede sana kur Allah'ım. Ey şimşekinde, yağmurda duvarında, bir gün cuma, ey yani kadı okuyordu. Ey Allah'ım. Ümmete inşallah cennete okuruz Allah'ım. Fatiha.